Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a liyam. Adinan inlanad dadres na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makunak ang nagasatat, gaputa na singpet tinagbalin nga asawa. Ngam gapulang iti may sa abidot ko, naperdin ti kinaragsak mi. Bueno papagayam, intay danggan ti pakasaritaan ni Liam. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Liam, anak ko. Sigurado ka kadian ni Diana ti kayat mo nga ikalaysa? Wala nang. Mariknak nga ay ayatag unay ni Diana. Katawan anyaman na kanyak ti kasasaad na. Ala anak ko, adakan ka na ita. Sika ti nagdesisyon. Awan mo't kit di ti makunakan ni Diana. Gaputa makita ka na singpet kan nanakman a babae. Husto kayo, nanang. Nagagatpay. Kita man, nasaya at titrabaho na itilaksid ti kasasaad na. Ken may sa asideg tiriknakken kwa na. Masiguradok nga agkaalaan kamintaw. Agyamanak, nanang. Gaputa kayat yun ni Diana para kanyak. Saan mabalin nga inakmanda ka? No may papan iti ayat, anak ko. Gapo, tasi katimbasaknan iti dayta. Nanang. Ang siguradwam nga iso ti kapkap na kam. Tanarigat ti mailawan. Tanuin kalay sa mun ti may sa babae. Ison ti katakunay-nay mo iti tong palbiag. Saan mabalin asukatam, wano isinam. Gapo, tabasol day ta iti imatang ti Diyos kan iti lintag. Sigurado ak itiriknak para kini Diana, nanang. Sipod na gayan ayat kami. Awanan ti daduma babae ang nakariknak iti ayat. No di isulaang. Ala nga rod, kasaritam ana imbag ni Diana. Taplanwan yon ti panagkalay sayo. Siganto ti agbalin a best man iti kasarmi kini Diana pare Kurt. Ha? Nagkalaysa kayo ka din na talaga? Wan pare. Sigurado ka? Saan ka nga tangagbabawi? Saan pare? Nabayagan na kaayan ayat ko ni Diana. Kat awan mo ti mariknak aparikot kan kuana. Kan maysa. Andan iti natalgad a trabaho. Iso apa nagkunak. Kabalan minti ag pamilya. Sa bagay bilibak nga rutkan ko na pare. Pimayag gayam iti nga opisina da. Wan pare. Gaputa nagagat. Kan ada dedikasyon na iti trabaho na. Ay, sumad lagayam Wan pare. Ay man, asino da kiti inala makaduak a secondary sponsors iti panagkasaryo? Awan pa'y pare. Ha? Damagak pa'y kadag iti daduma agagayem ta. No kayat da. Mayat da siguro. Saan ba't ang narigat? Wan ba't kit dia? Malarod. Ket itapay lang. Kablawan kan, itinaragsa ka pa nagkalay sayo. Liam, apay pala ni Diana ti asawaam. Idin totado magtagustukan ka. Ure ado ti aggusto kanyak. Nilaang met Diana ti namagpitik iti pusok. Ha? Amok no apay akasta ti salsaludsudem, Rose. Ngem ure addama ko na disability ni Diana. Sana day ti pakaupayak. Gaputa na pudno ti panagayat ko kenkwana. Liam. Gayem ka, Rose. Jak amo, no friendly concern day ta. Wano pa nang insulto. Iso apangasim. Di mo kuman ulitan na baliksan day ta. Ay, pasensya kan, Liam Awan intensyon ko amang pasakit kan ka. Sige, lipata mong timbagak. Kaslaawanan day jay. No pa kasta. Awisan kalapta iti umadanin akalay sami.
Excited akong iti umadanin akalay sata, Diana. Oray siyak, Liam. Jak mailadawan ti kinaragsak ko ita. Manulangan nga daw. Agbalin kanton a Mrs. Diana Sanchez Flores. Makaparagsak mat day ta adenggan, Liam. Ngam, talaga ka di akayatnak nga oray kastuyak. Wana, awan ti umasping iti panagayat ko ken ka. Iso nga oray niya pa iti mapaspasamak. Saanak ngagbabawi anangayat kan ka. Agyaman nak, Liam. Kasta akmat kan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Iso nga oray anya ti bagbaga dagiti tattao. Jak idaikan ka no. Hawan, Diana. Di talatan ida ikaskaso. Tano isuda ti dengdenggan ta. Amang ano isupayan ti pakadadaalan ti mayat a relasyon ta. Italagkukan ka ti anak ka, Liam. Tasawam ka nga ruday. Wen tatang. Agam dawata, kasapay ko mata di mo baybayan. Amo, kamarigatan ka iti umuna pa nagdanyayaw. Gapo nga rod iti kasasad na. Agam, sapay ko mata maanusam. Wen tatang. Ay ayatak ni Diana. Isungawan tinas ka na pagdanagan nyo. Pangasim ko mata di mo paspasakitan ti anak ka, Liam. Kakaisuna nga anak ko ni Diana. Agam kas jay pa iti kasasaad na. Agam muray no kasta. Dungdung wag ti anak ko. Iso asapay ko takas tamot ti ramidam kan ko anawan. Wen tatang. Ikarik day ta. Ni tatang atalaga. Iso nga isulatan ti bagbagam iti asawa. Pasensya kayo na. Ang gapo na ita, itinalaw sa panangipatag ko kan kaanak ko. Agyaman nak tatang. Ikarik, di ka baybayan, nga oray na kiasawa akon. Katsapay ko tagan-an nagkalat ta ijay balay tayo. Anyamatan. Balibaliktad mat ti pan naka-file dagiti papeles dito eh. Pasensya kan lakay. Insimpak itay, gaputaag kaiwarang amin. Ay. Pasensya kan ano balibaliktad. Jakmat nga rod makita. Iso nga insimpak latan adita tapno saan nga agkaiwara. Diana, inton maminsan. Di mon pakibiyangan dagiti papeles. Doble trabaho ti kasto eh. Ay, pasensya kan lakay. Sige. Jakon pakibiyangan dagita files mo inton sumaruno. Tapno saan ka amarigatan. Pasensya ka ni Timbagak. Bakit? Amo ka na sahir ka. Naibagak lang day jay. Gapo itaglalaok nga stress kan banog ko. Uwan lakay. Di ka matanagan. Tamaawatan ka. Awan mat ngagpaiso ti serbiti pa nang isimpak. Gapo ta inulit mo matlaan. Please, bakit? Lipatam ko man Timbagak. Amang ano seryosum kit di. Kat isupay ti pangguram kanyak. Saan kon akmat? Basit laban nagdayta. Iso nga awan anyaman na kanyak. Ay na, anak ko. Nagasat ka talaga ken ni Diana nga asawam. Pagkunan nyo matnanang. Wen tauray kas jay. Amo na ti agtagibalay. Ilutuan na ka. Ilabaan na ka. Agdalaws kas kada agplantsa. Inton malpas, sangwan ng tilaptap na. Taaramiden na matan ti trabaho na. Iso ang nagasat ka talaga, anak ko. Wan mitkit di ananang. Mangmangag ko ti panagsasaom kan kwa na, Makapasair ti tinur ti saom no daduma. Nanang. Saan anam na minsan anang ibalikas ka iti makapasair kan kwa na. Kasla idi na minsan,
nga insimpa na dagiti papeles nga agkaiwara iti Seledio. Di na nga ron makita ti adda ken awan surat na. Agam kasjay kit den ti imbagam ken kuana. Nagkidawak mo iti dispensar kan kuana, nanang. Wen angam nasair mon tirik nana. Ay, amok, saan lang agtagtagare? So apang nga asim anak ko, di mon ulitin dayjay. Wala nang. Di ko mapay adilawan ka. Ang jak kayat amang ti asawam. Iso nga italaan nga ibagbagakken ka, taduduata. Pare, damag ko kat ada relasyon nyo ka ni Lovely. Pudno ka di? Pare, Agpaiso ka di? Oh, di ka makasungbat. Kahit ka di asawon na itapod no ti ibagbagak. diya kilibak pare. Kas lang amin maumuma ako ni ti asawak. Ah, Kan mariknak amarigata nak gayam kan kuana. anya? Wan pare, kas kumano adda papanan mi apas kan. Masapol nga adda akanayon iti sibay na. Masapol nga alalayak. Pare, amom daytan sakbay nga ingkalaysam ni Diana. Ang apay nga ita, kat pagparikutan mo ten. Legal kay mo ten nga gasawa. Diya ka mo pare. Nga maumumaak nga minan iti sitwasyon mi nga gasawa. Kaya't mo asawan, ubaw ti panagayat mo ita asawam? Saan mo ta kasta? Apay nga nakasta pare. Ingkarim ka ni Diana iti aldaw ti kalay sayo. Adi mo sinaan nga urean niya apay ti mapaspasamak. Ngam apay nga yakas taitan. Apay, di ka di maasyan iti asawam. Di ka makonsensya iti raramidan. Pare Kurt. Agpanunot ka na imbag pare. Sinaham ti babaim. Kat ipamaysa mo ti atensyon mo ka ni Diana nga asawam. Ay na, naimas kumatissidaan ngam nakset mat. Pasensya kan lakay. Jak ngamin natansya. Kan maysa, naliwayak tainggidang ko tinaginaw. Ay, Pasensya kan balasang ko. Ay, jakmat ngamin kabailan ti bumangon itay. So adi ka natulungan ang nagluto. Awan anyaman na nanang. Tirumbang ngamin kada kayo kat agina na. Kabailak mo ti trabaho iti unag ti balay. Iso na laang tanaliwayak. Naimas matlat ti sidaan. Kan maysa, saan mo't anak sat amin? Nasaya at ngarod no kasta nanang. Tapno adda sidaan tayo. Wen, Diana. Di ka madanagan. Liam. Apay atim magdar ka. sana ko namangan. Dapay gayam aramidak. Ngam lakay. Saan ka pa'y anangan? Mga anak to inton mabisinak. Lakay. Apay adinak unay kasasao. Adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Awan. Nga maikaw ak. Ta saan ka asigod akas na. Wano, marik namon apadag senaklaan kan ka. Nabanugak Diana. Pangasim. Sardangan nak. Kaya't kunti maturog. Sorry lakay. Ngam no bilang taada parikot mo kanyak. Ibagam ko ma. Tapno amok tar aramidak. Sa anak ngamin anairwa makastak. Kaya't kunti maturog ko nakmat Diana. Apay aya nga adu ti bagbagam. Di ka kadi makauawat ha? Sorry lakay. Sige nga Rodan. Maturog kan taagin kodak. Aghit setak laangan. Tapno di ka maisturbo iti tokbak ti laptop ko. Lakay, mabalin ka di asumurutak itipas ka na papanam. Amangan na dapay aramidem. Adda report ko ngam saan mat arash. Aramidem kitnin.
Ang mga nukalat nga ibagada nga isubmitar mon. Agra-rush kan tumanin. Liam, agpudno ka man. Apay at inakayat nga isurot. Iba inak ka din. Marigatan ka din kanyang. Ha? Agsao ka kumalakay. Saan mo takasta? Sige. Mapan ka nga rudan iti papanam. Saan ako na sumurot? Kababain mat nga agpaiso kadagiti gagayem mo. Numakita dak nga asawam. Ha? Sige lakay. Agananak ka. Mapanakon iti silad ta. Narabyan ka si Mang Puet, Liam. Nabanugak. Di na ko masingain. Amok asaan ka nabanog. Gaputa nag-enjoy kayo iti babaim, iti napanan nyo apaskan. Anya? Lakay. Uray jak makita tararamidam. Amok ti amin. Mariknak. Kan makita. Babantirik na kan panunot ko nga dararamidam masabali. Diana. Masaksakit anak, Liam. Saan kaya manapudno ti panagayat mo kanya? Gaputa ka baalan na kaguliban. Di na kumalatan inararam. Kanin kalay sa no kastoy matlataramidam kanya. Diana. Denggam kumapay ti Yakon kaya tadanggan na nyaman nga ibagam. Gaputa dada masakit anak lang. Sige, maturog kan. Tamo ka masapa ka manin inton bigat. Tamapan mo pa'y dagasan di babae. Jak na danon ti asawa kiti kalmanin di balay pare. Anya? Apay, nag-apa kayo kadi? Saan mahit? Ngam namuan nanti may papan kada kami kinilabli. Iso nagdisnudo api manaw. Sinukon kanon ni katuganga kiti kalman. Anya? Linapdan kanon ni nanang. Ngam sana nagpalapad. Inala na amin na nagargaret na. Daytan ti bagbagak kan kay di pare. Jak man mo kan ka. Naanos mo ti asawam. Ngam apay alinukom. Jak mo pare. Nasulisog ak lang. Kan gapo siguro tapang panunutak apadagsan lang ti asawak gapo iti kasasad na. Sigamit lang ang mismo tinagaramid iti parikot mo pare. Sulbaram dita. Adakan ka no ay aywam manan ti asawam. Ket ipatagmon akas iti panang ipatagnakan ka. Nanang, agbabawa kiti naramid ko. Kasapulak gayam ti presensya ti asawak. Ay, Pangasiw tatulungan dak. ay jak amuken ka, Liam. Kanayon mo't abagbagaan ka. Tunggal ada makita ka saan anasaya at atratom iti asawam. Ngam apay alinukom tinaanos kan responsable nga asawam. Pakawanan da ko mananang. Amok. Nagbidutak. Isu akayat ko nga ilintag ti amin. Nalaos ti pan nakapasakit ni Diana. Isu asana nagpaigawid idelaplapdak. Ay, kababa inti naramin mo. Anyalangan ti ibaga ni abalayan. Nanang. Ala, agrubwat ka. Kat mapan ka iti ayan ti asawam. Agkid daw ka iti pamakawan na. Angem di mo namnamaan akayat nakapailaan. Tay di pimanaw na ibaga na anaupay kan ka. Gaputa idi kanulada mo anaanos kakenkwana. Diana. Adak. Agkidawak iti pamakawan mo. Di ka kumakayata kasarita, Liam.
Ngam tangay adakan dito balay. Pinastrak ka. Kas pa ng respeto kan ka. Pangasim, pakawanan na ko ma. Numabalin, urnusan ta ko mati amin. Saanan? Gaputaan mo apasakitan naktumat lang. Ayayatan ka, Liam. Ngam ka ba ilak nga ibturan ti amin? Kan ikagumaak ti mang lipat. Nasaysayaat siguro. Nupadakmat lang ang tinakiasawaak. Tamok asipupuso nga awatan nak. Agasawa ta, Diana. Iso Agasawa ta, Liam. Ngamin sukat nak. Iso pang nga asim ta din akong rangrangan pa. Sige. Panawan kan dito Kat pumanaw kamatan. Pangasim, pakawanan nak. Agsublikan kanyak. Jakon ulitan ti inaramid ko. Bay-bayab kumanti anak ko, Liam. Karim tupay, jasimban, iti kaaldawan, ti kasaryaw, kad dinadael mo. Detakid din karim ita. Tatang, pakawanan da ko ma. Ikanda ko mapa iti may sagun daway. Napukawan ti panagtalag ko kan Liam. Iso pa nga asim. Tadi mo kumanreng-rengen pa iti anak ka. Tama ka, no pasakitam tumutlaan. Sana nakayat ti asawak ti makisinubyan kanyak, Mr. Lonely. Kat dayta ti pagsakitan unay ti rikna. Pabasulak ti bagik, no apay ang nagpasulisugak. Kat jak dimngag kadagiti pamagbagada kanyak. Nabayagan day di apasamak, ngamang namnamaak asapay kuma, tamaurnos tumot lang ti amin kada kami iti asawak. Alakastan, katagyaman ak unay, to'y pagayam mo, Liam. Liam pagayam ko, biddot at talaga ti inaramid mo. Sana rumbang ang nagsapol ka iti sabali, gaputa at dala ang ti di mo kinayat iti asawam. Teko na nga ruden, rumbang asipupuso nga awatan ti asawam. Amin a positibo kan negatibo kan kuana. Ket no talaga akayat mo ang maurnos ti amin, ipariknam, tinalaos a panagbabawim. Ken ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Liam, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsakot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.